Ministernan presente, señora Suzy Camelia Römer, señora Larmonie Cecilia i señor Rhuggenaath, miembronan di Parlamento, miembronan di prensa, representantenan, Fundashon tambe Banda Bou, Parke Himno di Bandera, tur presentenan i naturalmente henter e pueblo di Banda Bou, bon tardi i pa nos ta sumo placer nos ta kinan awe tardi na un momento tòg históriko i di importansha pa gobernashon di nos pais Kòrsou. Diesinku di desèmber ta un fecha ya kaba ku nos tur tin ku rekordá, un fecha ku nos tabata selebrá Statuutdag, kemende e ta parti den e desaroyo emansipatorio di nos komunidat, di nos historia polítiko. Di nos banda komo formadó mi tin ku bisa mi ta sumamente kontentu tambe ku nos por a logra ku awe tardi nos a bai forma, bai firma, perdon, un akuerdo di gobernashon kaminda e partidonan Pueblo Soberano, par, man i Nashonal a akordá ku otro diferente punto ku nan ta bai traha riba den e periodo di gobernashon 2016, 2020. Hopi importante pa mi bisa ku e liña kora ku ta kuri den e akuerdo di gobernashon ku ta bai keda firmá awe tardi ta unu ku kaminda ta keda konsentrá i ta duna atenshon na e hende. E hende ta sentral, ta p'esei e título tambe di e regeerakkoord aki, e akuerdo di gobernashon, ta Dignidat Humano ta sentral. E no ta un palabra òf un bisa un mensahe bashí, pero no, e ta hustamente dediká ku kaminda e gobièrnu nobo di 2016, 2020, ku despues ku e programa aki ta bai redundá tambe komo base pa bira e regeerprogramma, kaminda e ora ei e mandatarionan, e ministernan ta esnan ku ta bai pone mas den detayadamente kiko nan ta bai hasi komo parti di nan maneho, di nan kuadro, di nan responsabilidat, e base ta pone den e dokumento aki. Mi ta kere ta bon tòg pa mi informá kon a yega na e dokumento aki. Ta un dokumento ku despues di hasi rondanan di informashon i e proseso di formashon ku e partidonan aki a akordá ku otro ku nan ta bai traha den un gobièrnu, a kue tur e programanan ku a bai kampaña kuné di kada un di e partidonan aki, a kue tur e puntonan, hinka nan den otro bou di diferente kapítulo, bou di diferente ministerio, i a forma gruponan di trabou kaminda tur partido a delegá un òf mas persona ku a traha riba kada un di e kapítulonan. Anto despues ku e partidonan su delegashonnan a traha riba e kapítulonan aki, nos a hinka tur den otro i nos a yega e ora finalmente na un akuerdo ku durante último dos dianan tambe e lidernan polítiko di e partidonan a revisá, a hasi, pa bisa kaminda ta tin mester korekshon, adaptashon, agregashon, pero ku finalmente e akuerdo a keda ratifiká, aprobá i awe tardi den un bachi, pa bisa un tiki mas bunita, nos ta bai over pa firma e akuerdo aki. Ta hopi importante pa medio di nos komunidat komprondé Ku e akuerdo aki kisas kontrali ku den pasado, nos apelashon ta pa e komunidat tambe usa e akuerdo aki komo e instrumento pa e kontrolá gobièrnu ku loke ku nan a pone, ku nan a bisa ku nan ta bai hasi ku si en bèrdat nan ta hasié tambe. Kemende medionan di komunikashon ta bai haña e dokumento aki i tur momento e ora ei nan por bai dor di dje i nan por asta eventualmente Cuestiona e gobernacion y sigur si e ta haci algo cu ta contrario na locual cu nan ta priminti den e documento o no, nan mester tin bon splicacion tambe pa duna esey. Nos lo ke participacion di nos pueblo durante e periodo di gobernacion aki. E ta un gobernacion cu nos ke haciele pa e pueblo, pero hunto cu e pueblo y cu participacion di e pueblo den su totalidad. Nos tini tambe na mesa kinan naturalmente e kuater lider politikonan di e partidonan komentari ta bai forma, ta bai firma e akuerdo di gobernashon aki i mi ke pasa over pa kada un di nan duna nan parti tambe di informashon pa di e forma ei tur hende por sa tambe kiko ta sali for di kada un di e lidernan anto ya boso ta tene nan mes tambe accountable pa loke nan bisa. Ku nos a kedan presente awe na Banda Bou na Parke Himno Bandera pasobra un survey ku mi a hasi konhuntamente ku mas hende ku a asistí. A laga mi komprondé òf a duna komo resultado te asina leu ku nos por a tuma nota for e tempu ku ta tin gobièrnunan nunka un akuerdo di gobernashon no a wòrdu firmá na Banda Bou. I komo tal nos a pensa ku ta un bon momentu pa nos por a laga esaki tuma e promé akuerdo aki di Banda Bou tuma lugá aki na e parke Himno Bandera, so Banda Bou tambe ta parti di Kòrsou. Lógikamente nos tini mandatarionan, minister presidentenan ku a sali for di den kuna di Banda Bou den pasado i òf kualke otro funshonnan, anto nos ta kere ku nos tin e suerte ku e biachi tambe ora nos kaba di e totalidat di e formashon di e gobièrnu, por sierto ta un mucha di Banda Bou, ku rèspèt, meneer Koeiman, e tin boka papiamentu. Nos ta bisa asina ei lo ta esun ku ta bai duna guia na e gobièrnu 2016, 2020. Kamendi pa nos hopi kontentu di por ta kinan na Parke Indio Bandera. E fundashon ku ta guia e parke aki tambe nos ke gradisí pa duna nos e oportunidat. Anto nos ku ban mesora ora kinan pa e lidernan polítiko aki duna di nan parti manera mi a bisa e lokual ku ta spera di kada un di nan i di e totalidat ku nos a bai traha huntu. Pueblo di Kòrsou i spesialmente esun di Bandabou un bon tardi. Awe di sinku desèmber 2016 ta 62 aña pasá ku Statut di Reino a wòrdu firmá. Ku e meta ku un dia tur islanan di bèrdat ta paisnan outónomo. Pueblo Soberano ta un partido ku a wòrdu lantá dor di Helmin Max Muniz, ku en pas deskanse, ku e meta pa hiba e pais aki rumbo pa emansipashon, ku e vishon ku un dia Kòrsou ta un pais independiente. I Pueblo Soberano su meta i lucha no a kambia. I no ta un koinsidensia ku nos ta pará netamente awe ta firma un akuerdo di gobernashon mas di un pais ku ta rumbo pa mas i mas outonomia. Pueblo Soberano ta keda lucha pa independensia di Kòrsou, pero respetando demokrasia i no kontra di e demokrasia. E akuerdo, un akuerdo sosial. Pueblo Soberano komo un partido sosial por ta orguyoso di e akuerdo di gobernashon ku awe ta nos dilanti pa firma. Un akuerdo ku lo ta e base pa un gobièrnu sosial, ku tabata deseo di Pueblo Soberano di kurason. Pa Pueblo Soberano e hende ta sentral den tur ministerio di e gabinete aki, ta hende mester keda sentral. I Pueblo Soberano lo keda lucha. Te dia tur hende ku ta biba na Kòrsou por biba un bida desente i ku hendenan ku por tin su nesesidatnan básiko den nan bida. Sentral den akuerdo ta dignidat humano, pero tambe igualdat, derechinan di e hende i seguridat. P'esei den Ministerio di SOAW e trabounan lo sigui. Na bienestar di e hende. E situashon sosial i kalidat di bida di un gran kantidat di siudadano ta fuente di gran preokupashon. E maneho di SOW lo ta basá riba alsa kalidat di bida pa asina krea un balansa entre e situashon ekonómiko-finansiero i e situashon sosial. Lo sigui drecha infrastruktura den barionan. Lo bai enfoká riba fortifikashon di famia, formashon di hóbennan i di adulto pa nan por drenta bèk den e sistema laboral. Prioridat ta pa bini ku un maneho di merkado laboral den kua lo krea kondishonnan adekuá di labor pa por garantisá un konekshon efisiente entre demanda i oferta di labor. Ministerio di SOW lo sigui lucha pa 80-20, hisa sueldo mínimo, hóbennan na trabou, bibienda pagabel i sosial i hopi atenshon riba hubentut. Tambe nos tin e Ministerio di BPD. Gobernashon, Den e Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko lo ser tambe lo ser bai revisá tur e prosesonan den e aparato ku e meta pa alsa kalidat di e servisio pa pueblo. Lo bay traha riba e e-government di forma integral, basá riba e produktonan ku tin mas petishon for di pueblo. Lo evaluá tambe e proseso di alokashon di empleado públiko den e struktura gubernamental i lo hasi e adaptashonnan nesesario. Teniendo kuenta ku Pueblo Soberano tin nos hóbennan na pechu, BPD lo pone hopi atenshon pa siudadanonan lokal por haña espasio pa kore stazje. Pa ta stabil i konfiabel, Pueblo Soberano a bin ta demostrá di ta un partido serio, stabil i konfiabel den gobièrnu. I e pueblo por konta ku Pueblo Soberano lo keda stabil i konfiabel den e gobièrnu aki tambe. Danki. Di ta tur hende presente, ta fresku i bibu den mi memoria kuater aña pasá, 12 di desèmber 2012, ku Partido Nashonal riba Brionplein a firma un akuerdo di gobernashon, pas, trankilidat i prosperidat. Kuater aña nos a kumpli den e gobièrnu ei. Esei ta konsistensia, esei ta responsabilidat. I awe, kuater aña di riba dia 15 di desèmber 2016, nos ta bolbe bai firma un akuerdo di gobernashon, pero e biaha en kompará ku aña kuater aña pasá na 2012, un minister i un parlamentario, e biaha dos minister i dos parlamentario. Esei ta demostrá ku pa Partido Nashonal tin bia ora nos ta wak den nos komunidat, papel tin ta hopi pasenshi, palabra por ta bientu, akshon ta konkreto. Anto pa nos, loke nos ta bai firma komo Partido Nashonal, nos ta bai kompartié di nos parti den akshon konkreto p'e próksimo kuater aña manera nos a hasi el e kuater añanan ku a kaba di pasa. Esei ta e trankilidat ku nos ke duna pueblo di Kòrsou pa sigui konta riba e Partido Nashonal di Pueblo p'e próksimo kuater aña ku dos minister den e gobernashon aki ku lo traha dia anochi pa e pueblo di Kòrsou, ku dos parlamentario ku sirbi e pueblo aki den parlamento su interes general. I nos tin sigur ku aki kuater aña e pueblo aki nos lo bolbe trobe bin firma un akuerdo di gobernashon nobo, pero ta ku kuater parlamentario, kuater minister. Masha danki. Bon tardi tur hende. Un felis atardi pa nos tur. Mi ta uni mi mes ku e palabranan ku formador a bisa ku awe nos tin na banda bou, prome bia na banda bou i loke ku formador no sa ta ku mi no ta mucha di banda bou pero mi tata ta di banda bou. Ke men di awe sigur mi famianan aki na banda bou i ku tin presente kinan tambe ta hopi kontentu ku gobièrnu ta na banda bou i a laga mira tambe ku un gobièrnu ku dos hende oriundo di banda bou na dje a bin banda bou pa duna e muestra di ku nos ta bay hasi tur posibel pa no solamente parti pariba pero parti pabou haña tur loke ku e ta meresé tambe. Pa nos di Partido par ta un honor grandi di ta den e gobièrnu ku ta bay stap aki, un gobièrnu ku despues ku nos a traha asina duru pa e pais outónomo, pa nos logra pais outónomo, ku nos a pone tur e diferente partinan i basenan pa gobièrnu por a kana i ku awe den e di tres gobernashon nos ta atrobe ful ku. E bo por bisa e konfirmashon di pueblo pa nos bai hasi e trabou ku mester sigui hasi pa Kòrsou. I nos a bisa den henter e kampaña elektoral ku nos a kana ku nos ke pa nos Kòrsou bria, pa nos hendenan bria, pa nos hendenan haña tur posibilidat pa nan saka lo máksimo fei nan mes. Anto esei nos ta bai kuné awor aki tambe den e periodo di gobernashon aki. Nos ta kere den e yu di Kòrsou, nos ta kere ku nos ta sigui emansipá polítikamente, anto esei pa nos ta enserá ku nos ta enfoká riba e responsabilidat ku kada siudadano tin ku karga huntu ku gobièrnu pa nos yega mas leu. Nos tin un Kòrsou ku ta un joya den Karibe. Nos tin hendenan ku hopi potensial ku ta laga rònt mundu mira kuantu kos nos por. Anto nos tin ku bai sigui traha riba e kaminda ei pa nos sòru pa mas hende bin dilanti, mas hende krese den e komunidat. I ku par den gobernashon. Nos empeño ta pa yuda den e proseso aki i den e kaso aki nos tin dos portefeuille, dos ministerio ku ta di vital importansia pa nos pueblo. Unu ku tin ku sòru pa kuido di salú di nos hendenan, kuido di nos naturalesa, kuido di nos milieu i atendé ku polushon i tur e lokenan ku ta stroba e bista riba nos isla. E parti ei nos ta pará kla pa bai traha riba dje. E parti di ekonomia ya nos a demostrá kaba pa medio di nos Minister di Ekonomia, Señor Eugène Rhuggenaath ku ta dilanti kinan tambe, ku nos por i nos ta sigui traha pa asina ei mas trabou posibel por keda krea nos komunidat aki pa nos hendenan haña trabou. Anto ku nos hendenan haña trabou, nan tin kaminda pa nan bria, nan tin kaminda pa nan kana. Loke ku par tin den su bandera i ayera nos a hasi 23 aña ta bon gobernashon pa nos pais, pas i trankilidat pa nos pais. Loke ku nos a mira den e promé añanan di nos pais outónomo ta intrankilidat pa nos hendenan, insiguridat tambe di nos hendenan. Anto e parti ei, tur loke ku par por hasi pa trese e pas i trankilidat aki, pa trese komprondementu, pa trese informashon pa nos hendenan, pa nos stòp e diskushonnan kontra di otro, e dalmentu di otro konstantemente ku kosnan negativo, e parti ei nos ke duna tur loke ku nos tin pa sigui yuda pa drecha e ambiente pa nos biba na pas ku otro. Pasobra nos por, nos por bria huntu. I di parti di nos den Parlamento ta bai tin tres persona ku ta Merlin Alcalá-Wallé, Curtly Obispo i Steven Walroud, tur tres hendenan ku kurason pa e pueblo aki ku lo bai yuda pa ta krítiko kontra di e gobièrnu tambe, maske ta nan gobièrnu tambe, pero nan lo ta krítiko na bienestar di e pueblo di Kòrsou, anto pa bini ku e bon kosnan. Si tin kosnan bon ta sosodé, nos tur t'ei. Si kos robes ta sosodé, nos no t'ei i nos no ta partisipá. Nos ta yama bosan tur danki, tur esnan tambe ku a pone ku nos por ta aki, ku ta henter pueblo di Kòrsou ku a vota pa nos, pero esnan ku no a vota pa nos tambe. Pasobra ora nos ta sinta akinan, nos no ta sinta pa nos partido so, nos ta sinta pa henter pueblo di Kòrsou. I esei nos no lo lubida. Mi ta kontentu ku nos por ta aki i nos empeño ta, meskos ku mi a tende mi koleganan bisa tambe, pa nos sinta kuater aña, kuater aña di bon gobernashon huntu. Masha danki. Danki señora Zita. Na e momentonan aki nos ta pasa palabra e ora ei pa e lider politico di Partido man señor Hensley Koeiman. Parlamentarionan, ministernan, prensa, amigunan, pueblo di Banda Bou, mi mama, mi ruman, mi señora, Conocinan tur, bon tardi. Realmente ta un honor pa mi tardi di dirigi algun palabra na esnan presente. Tanto esnan di Banda Bou como esnan cu no ta di Banda Bou, pero si ta akinan pa presencia e acto historico aki. Pa prome bia den historia a scoge pa firma un acuerdo di gobernacion na Banda Bou. Esaki, entre otro, ta un señal kla pa demostrá ku e gobièrnu aki definitivamente lo bai duna hopi atenshon na Banda Bou. Banda Bou, tera impregná ku sodó di eksplotashon, lágrimanan di abusu i sanger i e lucha pa libertat. Suela ku a karga tula i karpata, i entre otro un bario ku a produsí un gran lider polítiko ku ta señor Don Martina, i e bario kaminda mi lombrishi ta tirá. Ku un minister presidente uriendo di banda bou no por ta otro tampoko. Un i tur ta konsiente i ta di akuerdo ku banda bou tambe ta parti di Kòrsou i ku definitivamente mester duna hopi atenshon na e área di banda bou i su habitantenan. Tin un retraso enorme riba entre otro tereno sosial, infrastruktural, deportivo, eknómiko, etc. Awor, sí, awor a yega e momentu pa e pueblo di Banda Bou eksperensiá un kambio positivo pa ku e desaroyo di Banda Bou. Ta basta ku hasi promesa i despues bira lomba bai i no kumpli. E ora a yega pa realmente kumpli ku Banda Bou. Manera mi a bisa un ratu pasá, Banda Bou ta parti di Kòrsou i nos kompromisio ta ku Kòrsou kompletu. Kòrsou tin hopi potensial pa na nos komo pueblo, pues polítikonan, mayornan, dosentenan, outoridatnan, entrenadornan, lidernan, pastornan, komersiantenan, sindikalistanan, studiantenan, direktornan, trahadónan, etcetera, etcetera, tur su responsabilidat i deber pa saka lo máksimo di nos potensial. E gobièrnu aki ke trese un kambio den e manera di hasi polítika. Mester hasi kosnan diferente pa restablesé konfiansa den polítikonan i den Kòrsou, pa duna speransa na pueblo, pa trese siguridat pa pueblo, pa trese trankilidat bou di pueblo, pa trese hustisia sosial na Kòrsou, pa krea oportunidatnan hustu pa e pueblo di Kòrsou. Krea konfiansa ta un kondishon pa ekonomia por krese, pero tambe e ta duna e pueblo un aliento i lo motivá e pueblo pa duna di su parti pa desaroyo di Kòrsou. Bo futuro ta den bo man. Esei ke men mester pone man na obra. Sin propio esfuerso klave no por tin adelanto. Kada siudadano segun su posishon i kapasidat mester obra i no sinta warda nada den kai den skochi. Dignidat di un pueblo ta mará entre otro na su logronan riba propio forsa. Nos tin sufisiente prueba ku yunan di Kòrsou tin hopi talento i por logra hopi. Nos deportistanan, artistanan i vários akadémikonan a demostrá esei. Pa ku e parti di deporte ku artista hopi hende ta klaro ku esei, pero e parti akadémiko si bo pensa riba un dòkter Bob Pinedo, anto bo ta sa ku ta riba realmente hopi tereno no ta sobresalí na nivel internashonal ku logronan grandi. Loke mester ta duna e hendenan aki oportunidat, apoyo i sosten. I einan tin un tarea pa gobièrnu. Gobièrnu tin e responsabilidat di fasilitá pa nos hendenan por haña oportunidat di praktiká, kompetí, studia, investigá i aktua. E gobièrnu aki ta kere den nos hendenan i nos ta asumí nos responsabilidat i lo hasi todo por todo pa no faya ku nos pueblo. Ban sigui den e liña historial i komprometé nos pa duna tur ku tin pa Kòrsou prosperá. Ban biba nos kompromisio. E gobièrnu aki ta desidido pa kumpli ku su responsabilidat i ta konta ku e sosten i apoyo di pueblo pa huntu nos logra hasi kosnan grandi pa Kòrsou. Esaki ta e promé stap. Ban den union pa ku sinergia pa nos logra prosperidat pa Kòrsou. Biba Kòrsou, biba e gran pueblo di Kòrsou i Dios sigui bendishoná Kòrsou. Sí, nos ta bai tin kuater dokumento igual ku awe e kuater lidernan ta bai firma. Pero promé ku nos hasi e akto ofisial aki, permití mi duna rekonosementu pasobra e trabou di informadó i formadó tin ku bisa mi ke gradisí tur e partidonan ku a rekomendá mi persona na señora gobernadó pa mi por a hasi e trabou aki. Pero mi tin ku bisa alabes tambe si ku e trabou aki mi no hasiel mi so. Anto ami, humilde manera semper mi ta i lo mi keda i muri, mi ke duna rekonosementu na esnan tambe ku apoyá mi, a sostené mi. Nos tin klaro ku mi partido, ku mi ta sumamente orguyoso di dje, tur su miembronan, tur e diferente. Bisa, Comisionnan cu nos tin, mi ta mira diferente di nan, akinan grupo strategico cu tur eseinan cu a yuda den e parti y a guia y a asisti mi. Pero na momento cu mi a tuma e tarea, mi mester a busca of mi ta bay pone henter, ban bisa, crea un comision nobo y of mi ta acerca hendenan cu a pasa den e trabou aki caba, Sin importá mi ki koló polítiko nan tin òf ta tin òf loke bai tin, ami ta ta interesá kon mi ta yega na e mihó hendenan pa mi hasi un mihó trabou posibel pa Kòrsou. Anto mi ke rekonosé ku e trabou ku mi a gana i hasi te ku awe ku nos yega na e akuerdo ku nos bai firma aki, mi ke duna rekonosimentu sigur sigur na señor Gen Camelia, Ku henter su staf, Sholette O'Connell ku ta kinan, Alejandra, Janine, otronan ku no ta kinan presente pero ku tur di un manera òf otro a aportá, anto ku nos por a yega kaminda nos ta awe. Glenn ta kinan, ami ke rekonosé trabou hasí i su asistensia duná na mi persona. ku nos por a logra esaki. Lógikamente, ora nos kaba di firma e akuerdo aki, ta falta ainda e parti ku nos ta bisa ku bo ta kaba ku screening, pa despues informá na señora gobernador e resultado di screening i a base di desishon di señora gobernador ta fiha e fecha ku e ministernan lo tin ku huramentá. Hopi papiamentu, masha hopi formadó mes 150 mil, òf no, 149.999 no ofisial, anto ku esun ofisial aki, ku ta parti di e totalidat di 150 mil hende ku ta biba den nos komunidat. Tur a screen, tur ta OM, tur ta VDC, tur ta ontvanger, tur ta LCB, Tur ta mot, tur ta Inspectie der Belasting, tur ta Gezondheidszorg, lubidando ku e kanalnan ofisial mes tin ku duna e resultadonan. Tur resultado a drenta, ma kabe haña e último resultadonan awe. Mañan ku Dios ke lo mi papia ku kada un di e kandidatonan. Ku ami tin ku karga e responsabilidat di screening ku nan i mi mes naturalmente tin ku pasa e screening serka ondervoorzitter di Raad van Advies, pero mi por bisa bosan esaki ku mi a wòrdu di screen dor di Dios ke meni nada por bai robes. Nos ke. Nos ta den un dushi ambiente di Banda Bou y contrario na kisas a custumá cu ki rato ta brinda cu champaña, nos ta brinda cu awe lamunchi. Mi ta kere cu mayoria hende tin algo den nan man, mi ta pidi nos lanta para. Esnan cu no a ta na caminda boso ta tuma e lentanada, pero nos por yuda tambe y e programa por sigui. Un bia mas nos ta ban brinda riba e awa di lamunchi aki y naturalmente pueblo di Kòrsou, pueblo di Bandabou, pabien.